Lo zoo aprì, angrussa gotta de plozze zalaie, la resciata tuie. Dei sen, quan secunda entregima, ammazze de gotte, splash, splash, splash. Lo ciel le vin tot teup, live colà entre medi curtì. Gnua di diablo, au! Soppatai tutte le plante. Tatuie se tignea forte la sia planta. E pensai, va savei come rasta. A uitò si vacarmo, arrivai nien capi mia ver, sale zaplette di melanzan. Per fortuna, apriam pusa, tolle turno tranquillo. Le gnule son partie, le sciurtie in zen soleil. Le melanzan soppata un ciot le cotillon violette. E anzenta fleu le pandia se toto zen. Le jaugi l'antorna gnua zanti. Cip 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 cip, cip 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 cip, cip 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 cip. Mi tatuie pensare. E rasta? Va savei, magà la tampita la purtulo ja. Munge me, io sarei fene rasta.